Sagamos. Oras sa Radyo DCGB, alas 2:04. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Para sa pag-alas 2 na pagbabarata, ngayon pong aldowning Sabado, petsa sa iskan na bulan ng Marso taong 2021, obligado pa man giraray ang mga turistang maduman sa Boracay Island na magpartisipar o magpresentar ni negatibong coronavirus disease 2019 o COVID-19 test result. Sigun kay Mayor Frolibar Bautista, na inibilang parte pa man giraray kan pagsunod sa mga health measures para maiwasan ang paglakop kan COVID-19. Ang negative RT-PCR test kay puhan inisyo sa laog ng 72 oras. Kay puhan man na magpresentar ang mga turista ng confirmed booking sa mga hotel na accredited kan Department of Tourism or DOT. Magigirumduman ay naprobaran kan task force kan gobyerno ang pagpapaluwas kan unified travel protocols sa gabos na local government units. Yan ang pag-alas 2 na pagbabarata, digdi po sa Radyo DCGB, ni po si Kuya A. Marhay na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamaton di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehan ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan, Albay, minaimbitar sa gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil igwanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swag, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms!
Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Hello, hello, hello. Well, well, well. Buhaghag ang buho ko, Kuya Mike. Kare, Nailing- mahangin. Mahangin sa labas, nailing ko sa monitor. Alat lang. Wala. Apo yun. Oo, tapos nailing na mga nasa more than 90% sa completion kang airport. Madali na. Dali na mo mag 100%. Madali na maglanding. At anyway, maray na hapon. Good afternoon, Sabaday. Present. Pag Sabaday, present si Kuya Mike. Ano, mga tugang. Sabado na naman tabi, mga tugang. Oras na para sa programang Usapang Pamilya. Good afternoon sa mga nagantabay sa saindang mga harong. Kamusta, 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 kamusta? Yes, kumustaon ko man dyan, Kuya Aiso, sa kuyang pamilya. Yaon ngunyan sa Dos Montes Hillside. Wow. Ali ako naman, makaskaso so padalaga ko. Niya ako, mainutan ako ni Kuya. Nainutan ako na. And regards sabi dyan sa kuya na kumpadre and classmate sa college sa si Attorney Rick De Jesus. Yan. Tinawan niya ako pa rin dakulaon na discount. Kaya Ayan. thank you very much. Garo. Lagamati itong ngunyan, pare. Ah? Lagamati itong O, maray na pagkahapon po sa mga taga Dos Montes. No? Yes. Sabi nga ni Kuya Mike, sana all. Pagbalik ko, Kuya, umiba ka na sa ko. may trabaho pa kita? Ha? Matampisaw kita. Matampisaw kita dumaan. Babatan sa tuyang mga buol. Ay! Naramduman ko kan tulong taon garo na kaagi. Nagkaigwa kita dyan ng team building sa Dos Montes. Magayon talaga. Magayon, Kuya. magayon talaga. Magayon talaga. Pagluwas mo sa resort, mailing mo mga anoan, kabasan, Yeah. palayan. Iyan ang mga lugar na marahay-rahay darahantakan sa tuyang mga kapamilya, Oho. kabarkada, katrabaho. Agdaw naman doon sa kaaway, tanganing maulian. Pwede. Ano pa? Pwede, ano pa? Kay, basta kay, pusa, nagpupunsa kay. Tapos KKB. Aram mo kuya, ini mga lugar na arugan eh. Ini ang mga marahay na mga pagdamot ki memorya na nakakapagpaano kang nakaka-nurture kang relationship. Iyo. So may balak. Sisay pa daw ang pwedeng iiba duman. Mga kakay. Okay. Mga kaibigan. Yun, ano pa? Bala na po kamo. Bala na kamo kung sisay po ang iba nun nindo. Basta KKB. Iba ka mga nangad Kuya Mike. Pag nagpapasiring kita sa sarong lugar na medyo memorable ang dating sa Satuya, memorable, special moments, yan ang nakakapagpapa
kusog kan relationship. Correct. No? Kaya baga minsan kang dai pa sa pandemya madali na magsama riyaon na sa mga family reunion. Yes. To band. Oo. No? Urawang bagangon yan, kuya eh. May mga resource na ngunyan na tigtuturugutan na magbukas. Araw nga ni katong tigduman mingon niya na may mga required man talaga na dapat gibuhon ko na bago sila pwede mag-ako nin mga customers. So kaya ngunyan na nag-open na ibalik Yes. ang mga pagdamot kay marahay-rahay na rumduman sa satong mga Correct. pamilya. Oo. Ang kaso, ano yan, medyo buburo balintok ang barko, no? Pwede dyan iiba, idarahon na. Tanganing ma-nurture and ma-strengthen ang relationship, especially sa laog kan pamilya. Diba? Tumpak ka ng gad, kuya. Yes. Sabi ni Kagawad Jay Ragero, maray na hapon po sa Gabos na paradangog ka numero 1 programa sa Legazpi, ang DCGB asin sa Gabos na paraantabay na nagdadangog, nakatutok sa radyo dyan sa Barangay 18, Cab West. Lalo na po dyan sa Puting Daga. Yan, maray na pagkahapon po sa Saindo. Purokdos, maray na hapon databi. Salamat po, Kagawad Jay Ragero. Good afternoon. Diyan maray magkula. Puti. Dahil Daing yan mana to mancha. mga Sa Puting Daga. Good afternoon po, mga taga-barangay 18. Kay Ma'am Malu Atento, Datin Claro, kay Ryan Bulawan. Good afternoon, Tabi. And sa Gabos na mga nag-aantabay sa tuyang Facebook Live. Good afternoon, Tabi. Sa Sainda Gabos. Siring man sa mga yaong Tabi dyan sa Sainda mga harong. Maray na hapon. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. So, introduction ta kasaba go. Iyan na sa si Kuya Mike, taon-taon pagkatapos. May klase kang yan, Kuya Mike? Igwa. Pero duman ka na mga klase? Duman na. Duman ka na mga May klase. internet duman kay paring Rick. Oo. Duman na. Makita ko niya ko bade, anong una ko sa imong wifi. Uy, libre ang wifi duman. Libre ang wifi. Dayman. Sa may duman lang sa may aran sa opisina niya. Ayun. Dali ko naka-data. Iyo. So mga mayayaman naka-data. Yan talaga. Dahil naman kaya tuwang kang libre-libreng wifi ngunyan. Oo, Pero ibaga. saro yan talaga, Kuya Mike, sa magayon na paagi para maging durukot an lambang miyembro kan pamilya, orugos, no? To strengthen nga ni the band kay bana na sa tuwi ng mga pamilya. Yes. Pwede po kamo niyan na luwas-luwas, mag-outing, ha? Sabi ko ba kang luwas, akang outing, luwas-luwas. Marulos lamang nga kita. Ngayon, bihira na suday na uso ngayon, so bawal lumabas. Pwede nang lumabas. Pero, may protocol. Correct. Diba? Just follow the health protocol. Correct. No? So, napag-ulayan to naman sa naiyan mga tugang ang kusog kan relasyon. Sa tuya na pag-ulayan ngunyan, Kuya Mike, ining anong pig-apod na strengthen the personal relationship. Kumbaga, malog din ni Kuya ay so balancing and maintaining personal relationship. Personal relationships. May actually, Kuya sa generalmenteng pag-iling, may duwang klase ka ng personal relationship. Ikaw kitang pigapod na formal. Formal. Buda, So, mga bako yan pasaway. Buda informal. Tapos kaya magtanong ka mo, so bako formal na relasyon. So, mga bakuan pasaway. So, mga formal. So mga naging na yan, tanganing maliwanagan ka mo. Ang formal personal relationship, yan rin sumalog so pamilya, mga intimate relationship na kadugo, kapuso, kapamilya. Duma naman sa pig-apod ng bako formal, so informal relationship na maski abo mo, obligado ka iba araw katrabaho. sa workplace. Oo. Pag lawag mo sa trabaho, obligado ka. Correct. Kumbaga, there is a type of personal relationship na iba man duman sa imong kapamilya, na sa imong mga close friends. Yes. So kaya nagkakaduwang klase ini. Formal and informal relationship po, mga tugang. Pag sinabing formal, di kitang magiginibo. No? Whether you like it or not, kadugo mo yan. Whether you like it or not,
agum yan kan tugang mo, Oo. di ba? Iba ang Mga- realidad nindo. Mhm. Kumbaga, yaon dyan nangyayari sa mga kadaklan, marahay na Yes. relasyon. Yan so dapat na maging mas lalong maging urugos, Aha. no? And Tapos, igwadigdig nagkapirang halimbawa, ining manungod sa friendship halimbawa. Personal, ang friendship baga, personal relationship. sa ini yan bilong Kuya Yung Mike, yan malaw sa formal man. formal, nila yan. ano? Tapos, igwa kita pigapod na intimate. Oh, lalo, Iyan mas ang gusto. ararom na formal. Iyan ang gusto. Kang yan, oy, punormal ka. Tami, karelasyon kang hingin. Formal non relationship iya. Tapos, igwa na ding term na tigtaw na sarong klase, so opposite kang, kang duwa, so acrimonious Acrimonious. relationship. Ano da ang gustong sabihon kan acrimonious, Kuya Mike? Pagka-Udemy. Ini so kabaliktaran kan formal and informal. Na acrimonious. Garo nga ya iniso nga ya so kaiwal ko nga ya. Iya. Yan. Diyan maralaw gito. So kaiwal, so karibal. Ayan na so Acrimonious acrimonious yan. Kung ang formal and informal sa bagay kung ang formal relationship, yaon dyan so harmonious relationship. So acrimonious naman, yaon naman so Mga maligali. so ano yan? Ganun pag so, malaw ka sa sarong lugar, trabaho halimbawa. Ganun pag abuo mo yung masabatan. Iyo. Pag nasa bata mo, minaliklik ka na kiling. Acrimonious Yan. relationship. Okay, at Iyan least, ang kuya, dapat na- pag nasa batan mo ito, uning so acrimonyo. Monyos. Acrimonyo. Acrimonious. Sinabi ko mon. Igwa kita Ninaw ko ng kita ako na ngunyan, ni ano? ko, pala na di. Yan ang dapat na relasyon na pagbawalan ta. Pag-iwasan ta. Oo. Yan ang iwasan ta. Dapat i-limit mo sa na iyan na kumbaga bako ikaw ang naging dahilan kung nata ka mo nagkaigo kiarog ka yan na relationship. Oo. Iyo, mga tugang kung magkakaigo po ka mo ng relationship, bako po acrimonious relationship. Ano? Araw ka ning buho ko ngunya, day talaga nagtutultol, day nagpupurmal. Pwedeng may muya dyan kuya magsi-vlog. May acrimonious relationship niya. May acrimonious relationship ang mga buho ko. Ano, din nagsi-vlog. May nanini ko nga rin sa ko. Palibhasa. Ano, nagaro na ako na nakuray man ang ganyan niya. O siya, dumana kita sa satuyang tema. Personal relationship. Yeah. Ano so, may interaction Yes. kita. Kitang duwa, igwa kita personal relationship. Yes. So, sa workplace. Igwa man kita karelasyon ng mga araw kita babae ang karelasyon data para kita lalaki. Oh. Ako may karelasyon ako. Oy. Ikaw kuya, may karelasyon. Sabi kan iba, sana all ba? Baga kung mapasinala kita sa mga listeners, sabi, ang karelasyon ko tabi, si Missy. Baga kung isumong ako ni Kuya Dad, kaya sabi ni Kuya Mike Sayer, may karelasyon na nga siya. Ika kuya masimpag ka dumasapot ko. Ang sabi mo kaya, sana all. Sana all. Dahil mo, ito sa simbagon kong, yes, I do. Yes, I do. Ako na ko, yes, I did. Yes, I did. Siyempre, gabos kita. Igwang ning mga relationship. Ano? Pero acrimonious relationship, Kuya Mike, igwa ka? As of now? Igwa. Minsan, minsan nga, Kuya Mike, Yo, ikaw. sa acrimonious relationship, iyo man nga ito, so, yaon nga naman sa laog kang formal relationship. Pwede, combination. Intimate relationship, minsan acrimonious relationship na. Iyan may panahon na formal relationship. May panahon na acrimonious relationship. Ayo. Wala ka mo. Pwede. Pwede, iwan talaga. Pero bawasan, sabi ta nga ni, iwasan ta ito. Iwasan ta ito. And kung minsan talaga, kuya, maski sa gurano mo kakaiwas, Di susunod very talaga. dynamic. Dynamic baga ang buhay. Lalo na kung PC susog ka. Ika tuyo-tuyo ka. Oo, tuyo-tuyo kita. Uwi na naman yung sa acrimonious relationship. May na ako na ako sa mongon. Ayo. Ang aning dainin da maisihan kimaray, halimbawa, ikaw ka mo ki acrimonious relationship. Ito.
worldwide in na araw. Ma-google mo na sinda ka. Bago niya. At least Bako nga kay Iwal. Bako kay Iwal. Ano yan? Si Sen yan. Oh, nag-upload nga so, karelasyon ko. Siya karelasyon. Oh, acrimonious relationship. Yeah. Basta kitang do may karelasyon. May karelasyon kita. Ngunyan baga kuya, piga-celebrate ngunyan. So, Women's Month, na ano ko ba sa mga topics hindi ko Yes, ano, na oo. manugod sa mga kababaihan na ining topic tang ini kuya mas importante ini sa mga kababaihan ining maintaining personal relationship. Base sa ano pag-aaral. Pag-aaral. Mas pigtatawanan ni kuya importansya ka mga kababaihan. Oh. Kaya baga sinda. Sentimental. Very sensitive sentimental. sila sa mga araw kaning ano, Oo. relationship, emotion, feelings. Yes. Kaya para sa mga gabos na kababaihan ngunyan, maski sa mga kalalakihan man na muya ini ka mga kababaihan pero ang nagbibenepisyong mas marahay digdi sa pag nagkakaigwa ka kay good personal relationship mas nagbibenepisyo dati di kuya ang mga kalalakihan. Ang mga kalalakihan. Oo, pero mas muya ini ka mga kababaihan. O di one-sided. Oo, kaya baga so muya niya pero Pabor sa to. sa to. Oo, pabor sa to. Aayaw ka pa ba? Wag na. Hindi na tayo aayaw dyan. Hindi tayo ayaw. Hindi na tayo aayaw. Ikaw digdiki ano, so 3 kinds of ano yan. So sa formal relationship, may tulong klase na na-mention na digdi. Yun ang pinakainot. So family. Family. Tapos so friends. Mhm. Then partnership. Yes. Ining partnership na pwede maglaw didis kung may kanegosyo ka. Business partner. Pwede di maglaog kung igwa kang Monkey business partner. Oo. Or pwede din maglaog ang marriage sa partnership kuya Oo. Ang apod ka romantic partnership. Romantic. Yeah. Iyon na so may romansa. Hindi sana. Baka umaan. Pag romantic, bako po, bagon ta ha, bako po gustong sabihin na pag romantic relationship, yaon so romance na. Yaon so, kumbaga, harmonious. Pero kung duman sa karawat, ang sipo kanina, pwede. Pwede. Pwedeng igwa, pwedeng daig. Pwedeng daig. Basta palaw didi ang romantic, ang ano kaya kuya ang pigaapod na romantic relationship. Ini na-experience yan ki sarong tao, sa saro man sa ng tao at a given time. Oh. Kumbaga, ako, nakigo ko ki romantic relationship sa saro sa ng tao. Sa kada panahon, ngunyan. Dahil pwede na. Pag nag-iba ng panahon, kung dahil ka ng karelasyon. saro naman. Igwa ka ngayong karelasyon ngunyan, nagdagdag ka, ay bako na iyan panan kuya romantic Bako relation. na. Dapat, Bawal na yaon pag-ibig so na. loyalty and So, ano yan. magayon nun ining na guno tang Mhm. definition, ining kahulugan kang romantic relationship. Na Yes. nagpapailing ang pigapod na monogamy, Yes. Bako puli. bako puli. Bako puli. Bako puli. Kaya ngunya sa mga naghihiranan niyo sa tuya, pag nagkaigwa ka tabi ki romantic relationship, atamanon mo. Di Sa saro sa pagdagdagan. ng tao, Di pagdagdagan. di mo pagdagdagan. Monogamy nga ni, di ba? Monogamy. Pag sinabing mono, Saro. saro sana. Sabi tangan maski nagasuro pa yun ang pagkamuot mo dyan sa imong karelasyon, di ka pwede magtaram na ihiras mo sa iba. Ay, di. Kaya, Malalaplitan kita kayo. Makukurusig ang sa tuya na pinakamalanit na parte kan lawas. ay daw ito. Kantil. Bala na sinda maghanap. Monogamy. Monogamy. Yan. Yan kaya dyan ang may protocol man dyan na pigisusunod kaya Kuya Mike. Ano nga, ay ATM. May protocol man dyan. Dapat stick to one, loyal and faithful kita dapat. No, yan. Very big words itong mga pigtararam mo kuya Faithful, Loyal. Mga mapagalon. Para sa iba. Pero sa kung tuya, talagang namumuot kita, kaya, madali kaya. on sa na iyan. Ano? Kaya, Saro sa kaya. na ang focus ta ka iyan. Mhm. So ito,
yaon sa laog kan normal. Formal. Normal Oo. lugod. So, yan ang formal Yan. relationship. Correct. Ayan. Okay. May apod kayan romantic relationship. Relationship. Yan. O, ito family, friends, and Partners. partnership. Oo. So, yan ang mga nagkapiradig din ng mga kinds of personal relationship. Ngunyan, paano tada mapapagayon? Ano ang dapat igwa kita? Nga ning mapakarahay ta sa tuyang personal relationship. Ano dapat na i-develop ta para makaigwa kimarahay na personal relationship? Yes. Minsan baga igwa kita ning personal relationship pero bako magayon na relationship. Oo. Leading into Acrimonious relationship. mag-reflect kita. Arin mo niyan ang mas dakol. So, marahay na relationship o itong acrimonious relationship. Mag-ano tabi ka mo mga Mag-isip-isip daw naghihinanyog tabi. Ade. Taba ka nung mas dakol na sa acrimonious Baka relationship. gabos dyan na nakapalibot na harong ng mga kapitbahay mo. Gabos sa mo. May karelasyon. Ano na sana kita? Maglipat na kita kiyaro. Claro ka, ayan. Mag-isip-isip, magnilay-nilay kung baga. Magtilay-nilay kita. Ngunyan, kung igwa kita ki arugane, muyata mapakarahay. Ano ang mga dapat na i-develop na mga pag-uugali or values na dapat makadagdag duman sa pagkakaigwanin Marhay na relasyon. Yes. Nanginginutan din di kuya ang patience, Pasensya. pasensya. Ang pagpasensya da kuya sabi di ka sa tuya na source. Malaog di so pagtaw mo ki space. Enot na enot sa sadiri mo. Tawan mo ki space ko na kung dagit kang retreat ka na. Dahil mong pag-atakihon tulos na masabay ka duman sa agos kang emosyon mo, nagkari magasalog. Yes. Na pagbulos pababa. Pababa ka man. Ungkang. Oo, ungkang ka talaga. Malay mo, sa puro palan ka to, false ito. Nya. Naulog kita. Dahil ka magduma sa false, dumang ka sa true. So, espasyo ang kaipuhan, Space, Kuya May. yeah. Pero meron Tapos, espasyo sa sadiri. Oo. Pag tatao ka magtao ki espasyo, Sa igwa sadiri. kang patience. Yes. Ngunyan, tawanan mo man ki espasyo. Itong tawo na nagpapasensya ka, okay, tawin mo na ki space. Applicable ni kuya sa laugang pamilya, sa agom, sa mga aki and parents, sa kabarkada mo, sa Kaya, katrabaho. lilakaw-lakawan mo na. Yan. Lilakaw-lakawan. Pinakatumpak na tataramon kuya naguno mo ito. Lakaw-lakaw. Lilakaw-lakawan mo na. Kumbaga, may nailing kang signal Number 3. number 3. Di mo pagsabay. Ibakwit ka mo. Ibakwit mo na kita. Yeah. Kuya, pwede tabi mag-ibakwit sa imo. Kata kaya. May signal number 3 kaya digdi. Gani may madumagan sa indoton kuya. Marin nga Kuya Mike Naglita, ready na sa evacuation center. Space, lakaw-lakawan mo na. No? Ang patience, Patience. kasama yung pagtao ki espasyo. Yes, patience is a virtue nga ni bagadaan. Yan. Alang ka ulit, virtue. Magayon ito. Bako sa ito ordinaryo. Di man na ako pag-aputon ko ano sa Tagalog ang virtue. Magugil na naman kita. Magugil na naman kita ka na Bertud. Virtue. Pero bako so bertud na anting-anting mga bertudes yan. Saro sa mga bertudes. Bako hindi so pinasikat ni Vice Ganda na virtue. Iba itong Iba ba virtue dito? na to. Ito Ganito, so anting-anting. So, garima, so kay, kay Vice. Oo. So, ganito may puti na gapo. Alul, mataririkan tulo. Pag taririk mo, na hospital kita, nabulunan kita. Yan na, espasyo para sa sadiri, mga tugang. Mapractice mo sa imong patience. Patience, ano? Pag so, karibaga so, duwang manok, nagpurukan ka mo ka dyan. Kung dahil ka dahil mo nang, titatasako na kang, ano sa tingkatakod sa manok? So, tari. Yan. Bulag ka muna. Dahil tama tuso ka ka. Bagata. Espasyo nga, space. Lalo na kung ito may tari, kada Yan. gloves ang yun sa imo. Lugi kita kayan. Sige, mabalik kita Kuya Mike. Dagdagan tayo ng mga bagay-bagay na yan. Ano? Oras niya to, alas 2:33.
An oras hatod sa Indokang. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Alaxan FR. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051CA number 071 series of 2020. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051CA number 071 series of 2020. Ugalion ang tamang paghugas ng kamot gamit ang tubig asin sabon sa laog nin 20 segundos. Imantinir ang 1 metrong distansya sa ibang tao, lalo na ang mga nakaka-eksperyensya ng respiratory symptoms. Likayan man ang paglaog sa mga mall, sa udan, asin iba pang matatawong lugar. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel, Diabetes and Medical Clinic. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number
0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, digdi sa DZGB. Alright, balik po kita sa programang Usapang Pamilya. Yaw na kita naman para na mas mapahalaba or mas mapakusog sa tuyang relasyon. May puhan pala ning patience or pasensya mga tugang. Pasensya sa sadiri and pasensya duman sa tawong dapat na pagpasensyahan. No? Baka ano yan, ibang klaseng pasensya man ang itaw pagkaon na pasensya. So naglalagatak ito mag-isa pa. Pa-shout out da kay Laline Borbe Bansuela, Regine Bualweta, Navalo Relan, Ken Banyal, Dayan Jean de Guzman. Inhali kay Dayan Jean de Guzman. Mga kuwanini pa de, mga senior high school students ini kang San Fernando National High School. Oh, good afternoon sa inyo ha. Wow, thank you very much for watching. Yes, mga ano ni? +5. +5. Uso ang plus. Ika ngayon, sir. Uso ang +5 pag nag-iling kaya ka mo, may +5 ka mo. Sige. Ma-present na lago din yun. Ma-comment na nidigdi. Kaya mag-iling kaya ka mo, mag-comment nga kita naman niya kay teacher. Every, daily, Monday to Saturday, every 2 p.m. May +5. Dapat mahiling ko pero hindi ang mga pangalan din sa comment section. May sharer badge pa. Mga mabuot kasi matatali ng mga estudyante ko. I'm very honored and very proud ako rin sa mga aki na yun. May future ni. May future. May future. Pag-arog ka ng mga estudyante, may future. May futuro yan. Correct. And then, kay puhan naman nidang magdangog tanganin, mapahalaba man nidang sa indang mga relasyon or relationship sa indang pamilya. No? Para ini sa pagkakula kang sa buhay-buhay ninyo, magagamit ninyo yun. Yes. Kesa magparaili siya kung ano-ano pa man dyan. Oo. Paraili sa lasinda kang K-pop. But anyway, may mga adal mo na nakukuha. Yes. No? Yes, kuya. Okay, so diretso na kita, Kuya Mike, ha? Okay. Para mas kumbaga, para sa maintenance kan sa tuyang personal relationship. Oo. Maski kita nagpapasensya baga, so i-develop ang pasensya. Magtawag yung space. Ngunyan, tamili nagpapasensya ka, dahil mo paglingawan na mag-communicate. And sa communicate, dapat yaon so honesty. Iyo tamin sa nagpapasensya, nagrarayo, pero dahil napigtiin, no? Yan. Kumbaga, may epekto ang proximity sa relationship. Once na ka mo kay communication na honesto, nagka-communicate ka mo pero gari ka mo permiso. Hi, hello. Pasaro-saro. Gari ka mo magunutan permi para nagailingan. Dahil yan. So, honesty, na ipapailing mo ini sa pag-communicate, vice versa. Dapat, after kang sa imong space, kang pagpasensya mo, kusugan mo ang buot mo na makipag-istoryahan sa iya. And vice versa, itara mo sa iya kung anong namatian mo, ano sa pag-una mo so nangyari, ano so sa imong posisyon, kung may ano ka doon, kung may issue duman, tangani maaraman niya. And agalon mo man sa iya man, honestly man, itaraman sa iya mo. Tangani maaraman mo man ang sa iyang posisyon, ang sa iya man na issue sa buhay, kung ano ito nagkaigwa ka mo ki acrimonious relationship. That is another way of healing wounds. Yan. No? So itong honest messages na nangyari sa communication nindo, makakatabang ito na mapakarahay. Big mentioner taba ka sa bago so KKK. Primero so kapamilya, kamag-anak, kaibigan, katrabaho. Kung yaong ka mo duman sa kaaway,
makakabalyo ka mo duman sa kaibigan. Oo. Di mabaw. Nako-convert, Kuya Mike. Nako-convert. Converted into friends so dating enemy. Correct. May mga midbida ko Diba? kayan. Huwag kayo baga na Kang nag-urulay na, kang nakapag-urulay-ulay na, nagkadarangugan na kang parehong mga lado, naginang mag-aramigo. Yan. Tapos magkakaigwa ka mo dyan kay gari. Sige nga ya. Gari, very simple contract between the two of you na. Oo. Sige nga ya. Araw ka nang gibuhon ta. Oo. May mga kasunduan na. Yan. Siyempre, igwa ka mo, makumit ka mo sa kada saro. Yes. Tangan, hindi na ito maotro nangyari sa to. Araw ka nang gibuhon ta. Yes, so, correct. there is commitment sa kada saro. Pero before yan, mag-ibo dapat igwa kita ning communication. Igwang Honest communication. Yan. Dapat Pasensya. Pasensya. Communication. Communication. Ayo, bako sumapasensya dahil ng tirinuhan. Oo. Dahil na yan, wala na mangyayari ka yan. Oo, dapat be honest. Kung talagang ano naman mo, itara mo sa iya. Tanganing, mairahay, more mabulong itong namamatian. Correct. No? Address the problem. Do not evade the problem. Yes. Dahil pagdulagan. At paano man ma-resolveran yan kung data i-address? Oo. Na? Kaya lang, kuya, kung minsan baga, pag nag-aurulay, igwa man so nakikiulay na, bako man unisto, Oo. tuga na okay ngaya, dahil nga sa kong problema, araw kayo nga gibuhon ta. Alagan, parang burulagan na naman, igwa kung na-experience na araw ka na, sige ang pag nag-arampangan, magayon. Kaya baga so tuong kamot, pigatapi-tapi ang sa imong pisngi, nag-uro, magayon nun. Pero susa wala. Pagtarali ko, so wala, pigsasapa ka ba? Kung pag burulagan rin yun, igwa na naman. Dapat honesto talaga. Dapat honesto ka. When honest you commit. communication. Ang problema ka nita, naiisihan duman kang sarong partido, itong tigigibo niya, na after pala yung kapag urulay, di mo pala nga. Di, imbis na mairahay so sa indong relationship na acrimonious, baka from acrimonious, acrimonious to the second level. Acrimonious to the second power. Mas malala pa. Di ba? Kaya, kung talagang muya mong mapakarahay, be honest and commit. Tapos, malaw na rin sa pantulo, so paglaog kang kindness. Kindness. Pagiging mabuot. Pagiging mabuot. Ang pagiging mabuot naman, kuya, duman sa konteksto kang personal relationship. Yaw rin di malaog, so pagiging considerate. Halimbawa nga, nakulgan ka kibuot, baka man ikaw ang may sala. After kang pag-uron nindong unistong pag-uron, be kind, be considerate. So, pag nagibo mo ito na, sige nga, pasensyahan kung nasa nangyay ka ta, ini nga ang pag-ulay tang ini, saro ni pagpailing, ki sarong marahay na emplo, na muya mo, mapakaray ta ang relasyon ta. So, nagiging kang kind, pipatawad mo right there at that moment, nagiging kind ka sa iya. Correct. Nagpapailing ka kang kindness. Baka na nakikiulay kita, garo pirmi kitang naghahanap ng kaiwan. Gara nagbabaratok pirmi. So, isipon ta sugol ta, nata kita nakikiulay, siyempre, tanganing mamakaray. Yan. No? Espasyo, komunikasyon, kindness. Iyan na tulong yan. Igwapan saro. Igwapa. Dakulon pala niya kay Puan ka ni Kuya Mal. Dakulon kay Puan na para apat man sana. Maintenance yan na, maintenance. Maintenance. Ini naman na pang-apat. Ihaon di ini ang pigaapod na cornerstone. Personal relationship. Cornerstone. Duman sa apat, ini ang pundasyon. Oo. Kang pagkakaigwanin marahay na personal relationship. Ano daw ini yan? ang respect. Respeto. Sabi nga ni baga, respect begets respect. Begets. Alagad, ang respect, di mo pwede pagparaaga doon. Yes. Dapat, kita, in-earn iyan. bako sa na-earn, kita dapat ang mainot. Matao kita ng Di mo respeto. pwede magparaalat kita, na-respeto kita. Ay, di ka ngayon kirespeto sa ko. Masibag masaro na ta ngayon, nirespeto mo ako. Primero, sinda ang naghaharaga, dapat itatao ta. Yan, di ka magparagad. Matao kita. Ika ang magtao. Yan na. Makakatao kita kan kapag kita mismo igwa ng respeto. Compact.
At ako di man kita nagrespeto. Sige ang agad mo, di man natin sige anong yan. Di man ko inailing sa iya ang Di ka nga kirespeto, ikaw nga di ka nga kirespeto pero siya pala niyo man. Mas maganda ito na ika nang mag-inot. Ang respeto dai piga agad, pigta tao. Pigta tao. Pigta tao. And ang respeto piga respeto mayor, ospitado ta ngayon. Bako man ini por dahil May katungkulan. si piga respeto mo si mayor, piga nagpapailing so respeto mo halimbawa duman sa tawo or sa kapitbahay mo no, si Brad mo ngayon si Pade, piga respeto mo. Bako man ito nagpapailing na marahay si Pade mo. Ang pagiging marespeto nagpapailing kang sa diri mong personalidad. Correct. Ika Kung ika marespeto, sa diri mo ika ito. ang marahay. Yan. Ta ika ang may respeto. Correct, kadyan kuya eh. Bako ka, ako ngaya may respeto ngaya sa imo, ika sumaray. So, Bako, nagtataoning respeto, iyo ang marahay. iyo ang marahay. Kasi tatao ka magrespeto. Correct. And kung minsan baga, may mga sa kulturang Pinoy man, ikaw ang magitapigapod na. So, colonial type mentality, kang Correct. respeto, sa pag-aralang ka na tao, Respetado ngaya iyan. very evident sa pagtaram, sa gawi. So, pag maagi ka ngayon, nag-aaral ka pa kaan kang kamot mo. Paagi daw po, makiagi po. Siguro ko na sana magsurok sa bado mo. Pero pag saradit na tao, siri, siri Parang dyan, maagi ako. yan ang mga salang, mga colonial mentality type. Kumbaga of nag-iiling respect. sila sa estado. Yan. Sa estado kan buhay. Dahil kita magiling sa estado. Regardless kung anong estado kan Regardless. buhay. Ang respeto, nagpapailing kang sa dirita. Yes. Bako kang pigrespetaran ta. Yes. And then sa pamilyang hinalian ta. Tumpak. Sa pamilyang hinalian ta. Cornerstone. Kapag kita nagtaram, dahil kita kiro respeto, apo to niyan sa tuya. Oo. Sisay ngayang, magurang ngaya ka iyan. No? Nadadamay palugod. Oo, nadadamay. Well, so pinaka-respetado Honest, tang... respect. Pinaka-gurang na digdig. Pade, gano'n nag-remind na pade. Nagurang na bagay, bigyan tara. Pade, madali ka mag-time. Nag-agi na ngaya ako Baka yung maling mo ba din do? Pero yung managad Kuya Mike, kapag kita tatao magrespeto, nagpapahiling lang po na marahay kitang tao. Tumpak. Diba? pero Marahay kitang kung tao, marahay so inalian tang angkan. Pag marahay ang pigigipo mo, nadadamay ang magurang Correct. mo. Oo. Pero pag maraot, iyo man. Damay-damay yan. Kasi kang aki. Diba? Yung nga turo sa mo ni ina mo, yung nga turo sa mo ni ama mo. May kasabihan nga kung ano ngaya ang Puon, iyo ngaya ang bunga. dahon. Dahon. Yo, pwede mo. Kung ano ang puon, iyan dahon. Minsan may mga kahoy na din nagbubunga. May dahon sana. Dahon sana. Si Sulo, ito, pag nagbubunga. Gigibong panggatong kuya eh. Titab-taban niya. Titab-tab yan. So, ano yan? So, apat. Espasyo. Komunikasyon. Kindness. O pagiging mabuot. Pang-apat, respeto. Iyan na. Pag igwa kita ka iyan, madali palan Kuya Mike na magkaigwa kita ning marahay na relasyon. Personal relationship. Ngunyan, ano ang kahalagahan ka ning pagkakaigwa? Nataman agad pala kaipuhan ta magkaigwa. Personal, marahay na personal relationship. Nataman. Ini Kuya mga research, mga study ini. Sabi kang researcher digdi sa na may epekto ini sa pagtaon alawig na buhay. Igwa kay 148 studies na pig-review so labisang gatos na studies, pig-review and nanutaraninda. So mga tawong igwang strong social relationship are 50% less likely to die prematurely. Sa mga study nito, 50%. Kabanga duman, pag igwa ki marahay na social relationship, dahil tulos nagagadaan. Okay, marahay tabi mga listener. Kung maraot kitang tao, madismayo kita sa tinampo, dahil talaga sa tuyang may masalbar. So, imbis na nasalbar kita, dahil kita nasalbar ta. Yung ngayon, so nagparamudang sa kuya kisusaro, balang ngayon sa buhay niya. Pero, pag duman sa pag-aadal, nagpapahilig. Kumbaga, nakakapagpahalaba ng buhay. Nakakapagpahalaba buhay.
Tapos sabi pa ni research man ni Dan Whitner, sabi niya, pag nag-commit ka sa sarong life partner mo, I commit to you. Or inago mo. Nadadagdagan kitulong taon ang life Una ako kung anong expectancy. tulong. Ha? Tulong taon. Kung ano ba magkaganan ka na ngayang 70. May 73. May tulong. May 73. Di ba? Dako na pwedeng mangyari sa tulong taon. Sa tulong taonan, ito, average lang ito. Baga Pwedeng may- alawig ba? Pwedeng Kung sa promo, may ano yan, may pasubra. May pasubra. buy one, take three. Buy one, take three. Di ba? Dagdag pang pag-aadal si Chris Takis and Fowler. Men's life expectancy benefits from marriage than women. Sabi ko sa iyo mga subago, mas nabibenepisyo ang mga kalalakihan. Sa kagustuhan. Maray na pag-agom. Maray ang agom mo. Oo. Mas lalaki ang subabay dahil benepisyo. Yun naman. Nasa benepisyo ka to, so kagustuhan naman kang babae. Inaitao. Yan. Diba? Vice versa. Ngunyan, Pabigay-bigay. Pangpaalawig palang kibuhay, ang igwanin, marahay na personal relationship. Magrilingan na sana po kita sa finish line. Kung si sayang mas dakol na naabot. Gustong sabihon pa lang ang Kuya Mike. Ano kita? Pag-alaba ang buhay ta. May marahay kitang relationship. Personal relationship. Naiiling, maalawig niya ang buhay ka na eh. Iyo. Pero kung alam mo, suaki mo, ang mga kakawat, pero may, tabi ka iwal ka na naman kaya. Tapos pinapunan ka pa sa barangay. Makulog sa banks iya. Makulog sa banks iya. Karang gano'n, noy. Ika ngayang magadan niya sa kuha. Mga parents, mag-remind sa mga akinin doon na, adalan tayo ng personal relationship. Tanganing para sa tuin eh. mag-alaba ang buhay ta. Lalo na ngayon na may pandemya. And of course, eat healthy. Kung magayon naman ang personal relationship, kung puro magkitabisyo, yung manangga. mangyayari. Kumbaga, may balance yan. Kumbaga, may mga positive correlation. Yes. Yeah. Paano kaya? Paalabaon ta sa to yung personal relationship. Pagayon ta sa tong personal relationship. Okay. Paano ka ang Kuya Mike? Pero ma-proceed ka na naman sa ma-proceed na. Ano yan? Sa formal relationship yes, mo. Dumana ako so online class ko doon ko nag hitting two birds with one stone. Yes. Kung kaya man sa nagibuho na sarabay, sarabay. Tanganing mapalawig ang satong marahay na relationship. Sabi ni Kuya ay sana all. Okay, sige mga tugang. Umiba ka na nga eh. May tatapuson pa kita. Iya. Sa lado technical, Kuya Ronald Baldo, sa tuyan na nakaibanan, and of course, ang sa tuyan na mga IT personnel na yaw sa tuyang hampangan ngunyan. Salamat, Tabi. No? Thank you so much sa mga nag-antabay, sa mga nagpartisipar kay Sara Neo and Christine Monica. Good afternoon, maray na hapon. Sabi digdi, pa-shoutout sa mo ni Rica Ann Gavina Banyel, Christine May Monica. Yan, sige. Mga estudyante ni Kuya. Mapa plus 5 man kaya Kuya. Plus 5. Okay, sige. Salamat po sa mga nagtatapay. Ini po si Kuya A. And si Kuya Mike. Nagpapaabot sa inyo kabos ng Pamilyang Burugkos Harayo sa pagtios. Salamat. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Aramon